Abantu benshi barashaka kwinjiza amafaranga kuri Facebook, ariko hari ikintu gikomeye cyane kimeze nk'ibanga abantu benshi batariko baratahura. Kino kintu umunsi uzoza kugitahura, nimba uri ahantu hari eligible kuronka monétisation na kanya gato cyane. Waragiye ngaho ushaka kuronka Facebook ihemba, nshaka kuronka konti ya Facebook iri monetize, ugashirako amavideo, utora utuntu twahariye ushirako, utora utwo yakoze uteresha reja, ugaca wongeramo akantu ngo ushaka monétisation. My brother, reka ndakubwire kino kintu kandi ushaka ucumve, nimba ushaka yuko uno mwaka wa 2026 utarenga mu kwezi kwa gatatu, kwanza kwa kabiri, ubu nyene ucumvise rino banga, utazorenga mu kwezi kwa kabiri utararonka monétisation nibura ahantu hari eligible, nimba waragize ivyo guhindura localisation. Kino kintu ngira ndakubwire kiraza kugutangaza kandi uza gusanga ari ikintu gitoya cyane, kandi uza gusanga abenshi mutararonka monétisation, abenshi mutararonka monétisation uza gusanga ariyo makosa mufise. Ukagenda hari ugatora video, wabonye ngo ni comedy, wabonye abantu benshi barayikunze, wabonye ngo naka ngo yarayishizeko ngo hanyuma ngo ikironka amalike, ugaca uyitora, ugaca wongera ko ibintu vyiwawe. Just ugaca wibaza yuko iza guca trending, maze nawe uyibone ko umusaruro canke uyibone ko bije twita watch time. Ijya watch time bisaba ko ukora ibintu vyiwawe, original content. Mu gihe atari ibintu vyiwawe ntahija, uza gusanga yarabwe n'abantu 10, 20, 30, babaye benshi 50. Urumva? Kubera iki? Facebook irayizi. Amarogatimu ya Facebook hajya barishirako code. Baba bayishizeko code, hari haba amantuze ya marogaritime ajejwe aveke ibi bintu vyaje irikorana buhanga rishasha rya artificial intelligence. Iyi artificial intelligence ifise ubwenge bukaze buteye ubwoba, buri ku rugezo rundi ruhanitse cyane gose tudashobora kwiyumvisha. Urashobora kwibaza ngo je bino bintu nkoze ngo nabihinguye. Oya, baravyemera ntibishobora kujamo copyright, ariko nubwo atari copyright iza kuba second use. Iyo second use rero cyane bimwe biva hanze bavyita ngo ikibavyo. Wewe baraza kubona yuko iyo video yawe ari occasion, baraza kubona ko atari original content, cyangwa baraza kubona ko atari original video yawe, baraza kubona ko atari video yawe original, baraza kubona ko ari impimbano donc wegeranije udupande uratenya, kuko amarogaritime ya Facebook akorana na AI arayidetecta akabona yuko iyo video hari ahandi hantu yigeze kuyica mu maso. Ari naho mpamvu rero uza gusanga wowe ufise abafollowers 1000 canke 5000, 10,000, 7,000, 8,000, ariko ugasanga usize ko video irabwe n'abantu bari kurushi, kandi wibaza ko umengo urafise abafollowers. Ibi rero bivana nivyo abafollowers bose bafise singomba gushize ko ikintu bakirabe. Oya, ntibikunda, ntibibaho, kuko Facebook biriko ibintu byinshi, nubwo bari ku murongo baguma bara ibintu byinshi, ko baranakwereka ati abana abantu baravye iminota 2, abantu baravye umunota umwe, abantu baravye umusegonda, abantu baravye imisegonda 2, abaravye imisegonda 3. Ivyo byose Facebook iravyandika ikavyaregistra. Kino kintu rengira ndakubwire my brother, ukagikorera ko niba uri serious ushaka gukorana na Facebook uronke konti iguhemba, ukagikorera ko niba warakoze bijya bintu byose bisabwa vy'intango vyibanze ugomba gukora kugira ngo konti yawe yemerwe nk'umu content creator, ukagikorera kuri kino kintu, ukagikorera ko ngira ndakubwire ucuma ukwezi n'imisi nka 20 canke ukwezi n'igice canke amezi 2, ukaba utararonka monétisation, ukaba utazo ayo mezi 2 akazohera, basi dufate minimum amezi 2 canke ukwezi n'igice akazohera utararonka monétisation. Uzoshiza hano kuri ino video ucugira comment umbwire ati uri umubeshi. Nanje igihe nafata umwanzuro niko vyagenze, nagiye mbona monétisation ngiyo iragiyeko. Uti niki rero ico kintu nuko imisi yose gerageza basi n'imiburiburi shirako video yawe. Reka ndakivuge neza ndi clear, apana ngo yawe ngo niyo wakoze ibindi bintu. Iyi video yawe irimwo amasura yawe, kano kantu urakumva neza. Iyi video yawe irimwo amasura yameze nkuko kwanje, nk'iyi ndiko ndakora iyi ngaha.
iyi video ukazobikora gutyo, ugakora video yawe ukabikora indwi zibiri ukwezi ukora bene izi video zawe live uvuga ari uri kuravuga atari ibintu wateranije ngo amamodoka ngo ibiki wateranije ugacuvugira inyuma bijya aye biza ubwa kabiri imbere yiyi aka n'akantu kibanga kandi gakomeye. Yes, igihe cyose uzofata jewe navuga ati mbe basha kumenga jewe ino sura yanje na runo rutwe kumenga na bino bitwi ati ati kumengo ntibiri ati kumenga si isura yo kudanaza yoshobora kuzigaragara kuri Facebook canke iki, ati reka nze ndikoresheje video z'abandi bantu urumva. Ariko umunsi nafashe umwanzuro ndavuga nti ibi rero bintu ko maze kubibona ku bantu benshi bigiye bitandukanye, nkabona ati kino kintu ko biri kose gishobora kuba ari cyo. Nibwo nafashe umwanzuro ndavuga ati kandi sinzi umunsi kugira ntangure nanje kugira gukora bene izi video, nabonye umukomedie w'umutanzania, urabona umukomedie w'umutanzania ari hano afise urutwe menga rusumba nkuru rwanje ngera ntincuro kabiri ubwo rutwe rusumba nkuru rwanje incuro kabiri. So mbona yarahitinze gose ageze kurafisa aba followers, none uyu wewe nawe nyene ko yaje kandi nkababona bamuraba, nkababona afisa aba followers benshi, ati irifo yuko naje nkore izi video ziri live ziboneka hanyuma nshobore kubona ko no kwiza iyi watch time isabwa, kuko iyi watch time birasabwa yuko ziba ari video nyene ziba ari original zishobora gushika kure. Rero igihe cyose uzobikora niba uyu mukomedie yarashoboye kurabwa kandi nawe afise urutwe ruri double rusumba urugwanje, navuga ati je runo rutwe rwanje je menga sinshaka kuguza ndagaragara, sinshaka kuzoboneka, nshaka kuzokora ibintu by'ibinyamakuru bitaboneka urumva. Ariko ukaba ushaka kugiza amafaranga kuri Facebook kugira ngo uronke monétisation, biragusaba yuko wewe iyi sura yawe iza ngaha ikamenyekana, kuko hazoba n'ikindi gihe bakusabe bakubwire bati turagukeneye kudukorera ka video ko kwereka abantu bawe wewe urinde. Uravyumva? Urinde wewe. Tubwire uriwe. Aho ka notification kazoza, kandi niba waramaze gukora ivyo ako ni ngomba ukabone, kandi aho ntubacika kuko ntuzoshiramwo intebe cyane ntuzoshiramwo ubundi muntu atari wewe urumva. Bibwirizwa ko uzoshiramwo wewe. Mwabantu rero mutagaragara mudashaka kugaragaza amasura yanyu, muvuga ngo isura zanyu sinzi nibiki ntumbaze, bivana n'ivyo umuntu wese afatira ko kugira ngo afate uwo mwanzo. Uko ndababona benshi bataronka monétisation kandi bariko barakora cyane, bakora ama video mugabo batigira babonekamwe, batigira bagaragara. Ari ugasanga aracavuga ngo jewe ndacari kuri liste d'attente, ndacari banshize kuri liste d'attente. Burya barindiriye ako kantu umunsi wafata umwanzo ukabikora des semaines seulement. Aho wagiye kuri liste d'attente bikore des semaines cuzumpinyuze ukora utu video turi live tuboneka, wewe ari ugaragara kandi wongera uvuga ivyo wovuga byose peu importe. Kuko no mukomedie ndababwiye, uravye dukomedie akina suko ari ibintu vya hatari, ariko uravye rugeza agezeko yageze ku rugero rwiza cyane pe. Yego rero niba ushaka kuronka monétisation vuba, korera kuri ico kintu hanyuma uze guhindura mu nyuma. Basi data wanje mu nyuma nubwo wohindura nta kibazo biteye, ariko ikibazo bizotera nuko iyi video nyene ku bintu bijanye n'ama rate ingene ama views ahembwa ntabwo iza kunganya n'izindi. Ico rero bakigira kubera iki? Kubera ama konte y'aba scammers, kubera ama konte y'ama robo, ibintu nk'ivyo nico gituma iki kintu bagikorera ko cyane muri Facebook. So wefata umwanzuro ubikore hanyuma uzocuza umpinyuze. Hari umuntu yoba ari hano nawe iki kibazo coba carashikiye amaze igihe kirekire akora mugabo ari kuri liste d'attente yo kuronka monétisation atarigira yironka. Burya impamvu niyo nyene. Abantu banyandikiye bambwiye ko barose monétisation, nabonye abenshi ugiye kuraba video zabo bakora, kuko abantu benshi iyo banyandikiye cyane nka comment zo kuri Facebook nca ninjira nkaraba video bakora. Mwose yambwiye ikibazo afise cangerageza kwinjira muri Facebook nkaraba video akora zimeze gute, abenshi rero hari n'abaronka monétisation ari ugasanga ikibazo bo bagira barakora video nkize bagaca bongeramo indirimbo zifise copyright.
irya ndirimbo rero ifise copyright ubu yishizemwo canke irya ndirimbo ufashe muri YouTube ugacuvugiriza nk'ahantu hamande yawe gacivugiramwo, birangira abaye amakosa, birangira iyo video yawe atacishoboye kumara. Rero iryo kosa ugirinde gushiramo ikintu gifise copyright, gushiramo ikintu kivuye kuri YouTube canke indirimbo iriko iravugira ahandi hantu y'uwundi muntu atari wowe uri kuravuga, ivyo bikajamwo n'ubundi iyo video zobanire. Kuko abo bantu nasanze barose monétisation ariko bagaca bagira ico kibazo ca copyright, n'abantu bakora utu video turi live twabo bwite, ugasanga ari ikibazo bagira bagaca baririmba indirimbo ziriko ziravugira kuri YouTube, baca bagutera copyright ubwo nyene. Cyo sanga yabaye monetize kajya kabone gaca gasa na rouge aho gusa na bleu. Warose na monétisation mugabo basanze harimo ikibazo ca copyright iteye ubwoba yo rwego hejuru. Rero baca bagusaba yuko ushobora kuzifuta canke bakabwira ati emera yuko amafaranga azoja kwizi video azoja ku wundi muntu nyene izo ndirimbo. Kuko niba kwishuri baratubwira ati tricherie nimbi ni icaho, n'ubusuma ni iki, no muri leta hose bavuga ati kwiba ni bibi ni icaho, umusuma ahantu hose uburyo umusuma bari umuntu mubi, kuko uri kuratora ibintu by'abandi ukabipostinga, uri kuramwiba igikorwa ciwe yikoreye. Yes, niyo mpamvu rero Facebook ikorera mu mategeko, haba nibi vya payment byose Facebook ikorera mu mategeko. Nta bintu uzoja gufundikanya ngo bakwemerere. Haba ni vya payment bisabwa yuko biba ari ibintu biriho ikori muri leta. Bisaba yuko ukoresha uburyo buriha tax muri leta. Kuko ivyo batabikoze uko amaleta nayo razi ko aca babangamira. Yes, nuko rero bimeze. Burya iyo aba content creator bariko barakora bariko barigiza amafaranga kandi y'agaciro muri leta, mu gihe gihugu barimwo kiri gifise license ya Facebook, izo za YouTube zose, izo zindi zose mubona zihemba niko biba bimeze. Baba bafise license, hanyuma bakaba bafise amategeko azobahuza na leta kugira ngo uri karakorera kuri izo mbuga canke mu content creator ashobore guhembwa yongera ari amafaranga muri Facebook. Rero nico gituma banki ivyo bintu uza gupfundikanya ukongera mu ibintu by'undi muntu ubizanye muri content yawe kugira ngo ubicisha amafaranga kandi hari uwundi muntu yabiruhiye. Urumva ko abantu beza bakora mu buryo buri legale kandi mu buryo buri protege, ku buryo content z'umuntu zigomba kuba ari iziwe akazinjiriza amafaranga. Kuko n'igihe uba wabishizeko wewe amafaranga azuza warose monétisation azova kuri iyi content wakoze aje kuri konte yiwe. Urumva rero yuko Facebook nta bintu by'amanyanga, nta gupfundikanya, kora ibintu originale, hanyuma umaze gukora ibintu biri originale mu by'ukuri nta karenganyo bagira pe. Uza wikangura mu gitondo ugasanga wamaze kuronka message